slime termahal nih guys. Ayo kita bikin slime dari emas. Kita pakai emasnya itu 20 lembar. Gimana guys? Ayo guys, ayo guys. Soalnya ini aku punya lemnya ya guys ya. Terus langsung kita campur sama emas guys. Aduh, kira-kira berhasil apa enggak ya guys? Sekalian aku mau ngabisin lembaran emas yang aku punya guys. Lanjut kita masukin saja sampai sekitar kurang lebih 20 lembaran ya guys ya. Aku tuh beli emasnya tuh sekitar setahun apa 2 tahun lalu ya guys ya. Itu tuh 300 lembaran guys. Makanya ini 20 lembar tuh nggak berasa apa-apa guys. Langsung kita masukin semua guys biar cepat habis juga kan ya. Soalnya kan sayang dia kalau misalnya kayak gini-gini aja kan emasnya nggak kepake ya. Mending kita bikin slime aja deh. Ini udah sekitar 15-an lembar ya guys ya. Kita aduk-aduk dulu terus kita tambahin 5 lembar lagi. Pokoknya nyampe kurang lebih 20 lembaran lah guys ya. Kurang lebih sih. Masukin slime aktivator. Nah jadinya kayak begini guys. Dan keras banget. Aduh, kok keras ya guys ya. Ya udah deh kita tambahin slime yang udah jadi dan baru deh dia bisa ditarik-tarik seperti ini. Ya ampun, menurut kan berhasil apa gagal guys? Komen ya.